If you want your re to sound good, you've gotta make it bounce. Re, re, re. One bounce is all it takes. Your tongue has to touch the same place it touches when you say le. But instead you do it in a fast, floppy manner. Le, re, le, re, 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 re. There's one sound that is very close to it. It's in the word better. When you say it in a general American accent, better. Better, better, rot, rom, tort, sport. Rot, rom, tort, sport. Time for some real life examples. Сыр. Сыр, сыр, сыр. Сыр сливочный. Сыр. Резать. Сыр. Резать. Картофель. Картофель фри. Картофель. Жарить. Картофель. Жарить. Рис, рис, рис. Рис пропаренный. Пропаренный, пропаренный рис. Рис. Варить. Рис. Варить. Re, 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 re. It's short and sweet like that. You can find more examples in our app. До свидания.